NUG cozah UN Myanmar palai U Kyaw Moe Tun thah ding aa zuammi Myanmar rammi minung pahnih Phyu Hing Htut le Ye Hing Zaw hna cu American cozah ṭuanvo ngeitu nih an tlaih hna tiah ramchung ramleng media hna nih an langhter. An tlaihmi hna minung pahnih hi New York khua ah a ummi an si i U Kyaw Moe Tun thah ding an i timhtuah hnuah Phyu Hing Htet nih Thailand ram hriamnam a thli thup zuartu an chimhchawnh tiah theih a si. Ye Hing Zaw nih Phyu Hing Htut cu rian thawknak ah tiin US dollar 4,000 a kuat chung i misual pawl hlang in US dollar 10,000 pek ding in an i tim tiah American news hna nih an langhter. Cun Ye Hing Zaw nih Thailand ram in a thli thup hriamnam zuartu nih an hal hna bang minung pahnih US ratnak ding vanlawng tikat zong a booking piak hna. Lainawng aa timmi minung pahnih hna cu New York peng White Plains khua biaceih zung ah kum nga chung thongthlak khawhmi pohmah in taza an cuai hna.